Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Aql-aɣ deg la vidéo tis 108 deg sensla Rwu Taḍsa, ṣaḥa ṣṣḥur-nnun neɣ ṣaḥa lefṭur-nnun akken i ken-tufa teswiɛt, ssarameɣ ad tesɛeddim tiswiɛin yelhan did-neɣ. Ma iɛjeb-awen leqdic-nneɣ, ur tettum ara ad ɣ-tefkem afus s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s l'abonnement. Rwut taḍsa, kkset f wulawen-nnun, kkset lxiq. Ayaw srid ɣer tseḍsayin. Nnak illa yiwen d ilemẓi iteddu abrid abrid, imlal d yiwet n temɣart. Teḥbes-it-id, tenna-yas: "Ttxil-k a mmi, ax lkurṭabl-ayi, qelleb-iyi-d numru urgaz n Ḥlima-nneɣ ad s-ssiwleɣ." Issuter, issuter, iqelleb, iqelleb, ulac. Inna-yas: "Ulac a ḥaǧa, ur ufiɣ ara Ḥlima dayi." Inna-yas: "Attan din a mmi, acḥal d abrid i s-ssawleɣ s-yes. Ma ulac aɣ-tt-an, mel-iyi-d ismawen illan din ad k-d-iniɣ." Ibda ittmullu-yas-d ismawen i yufa din, inna-yas: "Ɛli, Ṭawes, Ǧuhra, Faṭma, Ɛelǧiya, Lḥaǧ Sliman." Teḥbes-it-id imir, teṭṭal ɣur-s s uzgen n tiṭ. Inna-yas: "Ih, d winna, d Lḥaǧ Sliman, d win i d argaz n Ḥlima-nneɣ. Ad d-wajhen tesɛiḍ leqraya teqram akka." Twejjem-as-d lpurṭabl-nni truḥ, teǧǧa-t imir ur ifhim acemma. Tella yiwet n tselmadt, tacixet, tekreh yiwen unelmad d lmut. Imi ara xedmen akka les compositions neɣ les devoirs, jamais as-ttefken i 10, alukan ad d-iɣli deg teslent. Deg tama nnaṭin, taselmadt-ayi, tacixet-ayi tḥemmel tiqcicin akter. Di tidak imi tettzeyyid les points. Lmi d-wwḍent les compositions, yura isem-is am akken d taqcict. Mi sen-terra tiwerqin-nsen kan, netta yewwi-d 15. Akken i d-yusa ad tt-id-ddem kan tewhem. Amek lammi tefka 15 i uqcic-ayi yerna tekreh-it? Tmuqel kan tfaq-as, tenna-yas: "Yah, ziɣ tketbeḍ isem n teqcict." Irra-yas-d unelmad-nni, inna-yas: "Xaṭi a massa, semmeḥ-iyi kan, aǧǧ ad kem-d-sfehmeɣ. Law d nekk isem-iw Samir, umbeɛd shiɣ ɣelṭeɣ, rniɣ-as-d tta-nni, yuɣal d Samira. Ur s-ttɛemmedeɣ ara a massa." Terra-yas-d tselmadt-nni, tenna-yas: "Ulac fell-as, awi-d kan akka tawerqet-nni, ula d nekk wellah ar ttuɣ ur s-d-xdimeɣ ara la virgule." 15-nni yuɣal d un et demi, yuɣal-d ɣer laṣel-is. Taseḍsayt-ayi tesmektay-d f yiwet n tedyant teḍra did-i tettcabah ɣer tayi. Uqbel akka azal n 28 iseggasen ɣer deffir, asmi lliɣ deg l'ITE d astajyar. Nesɛa yiwen uselmad l'histoire-géo, yiwet n tikkelt lɛar nekk i t-iɣelṭen deg tazwara. Rectifiyeɣ-as-d yiwet l'information deg la géographie akken yar les stagiaires ttwalin. Aselmad-nni inneḥcam nezzeh, iǧǧa-tt akken deg wul-is. D acu i ttarra-d ttar zik deg tneqqiṭin ɣer zdat. Ixdem-itt f ddemma, iseqsiyen i d-ittak général, ur ittprisiz ara, i wakken ara d-ifk les points akken i s-yehwa. Akken bɣuɣ xedmeɣ-as deg tewriqt-nni, ikkat-iyi ɣer lqaɛa dima. Lmi d yiwet les compositions, yella yiwen d mmi-s ɛemmi ittḥibbi-t nezzeh, ittak-as toujours les points n lɛali, ma d nekk ikkat-iyi ɣer lqaɛa. Ihi deg les compositions-nni ur d-yusi ara mmi-s ɛemmi-yi. Furṣeɣ taswiɛt, uraɣ dinna isem n twacult-iw kan, ur uraɣ ara din isem-iw. Netta imir teɛreq-as, ifka-yi-d imir taneqqiṭ lɛali, inwa d mmi-s ɛemmi. Mi tt-id-irra ṭṭfeɣ-tt imir, ttuɣ dayen ifut lḥal, iɛedda-t rreɛd, iccuki. Yiwen urgaz yuɣal-d s axxam-is ad ifṭer, temmuger-it-id tmeṭṭut-is, udem-is yexreb. Tenna-as: "Ɛjel, ruḥ tbeɛ win ijemɛen akken igerwazen n wuzzal, uzzal aqdim imi xeddmen recyclage." Tenna-yas: "A mmi-k-nni ameẓyan iwwi-yaɣ rricun ad s-t-izzenz." Nniɣ-awen i txeddem temẓi tamcumt. Cfiɣ asmi neɣɣar deg uɣerbaz amezwaru deg lprimaire, ulac tiswiɛin i ɣ-d-issefraḥen, i ɣ-d-isǧuǧǧuyen, icban taswiɛt mi ara ibehdel ccix ḥedd inelmaden, anelmad-nni ad s-tt-id-irr. Ad tt-yuqeɛ imir ddḥis, ad yebdu lfilm d'action. Ssaɛa-nni akk ad truḥ akkenni, i nferreḥ. Nniɣ-ak taḍsa n les Européens d taxfifant kan, ad ildi imi-s ad d-binent tɣennusin-is acemma. Ma la d taḍsa-nneɣ nekni, surtout tulawin, kullec idda. Attan trekkeɛ, attan tbedd, attan tseǧǧed, attan tejɛeq, imeṭṭawen ɣlin-d, axenziz, ileddayen, asbaṭ ɣ iṭarren, aceqqur deg ifassen. Ur neẓri ma d taḍsa tayi neɣ amek ara s-nsemmi. Nniɣ-ak yiwet n tikkelt, ajadarmi deg ubaraj iḥbes-d yiwen n lbus yeččur d lɣaci. Iruḥ ucufur-nni yesteqsa-t, inna-as: "Ansi tessuliḍ akk wiyi?" Acifuṛ-nni yebɣa ad irr iman-is am akken d aɛeggun. Inna-as: "Ssuliɣ-ten deg YouTube." Nniɣ-ak acifuṛ-nni meskin yuta iɛedda deg ccher, netta ittḥellil deg ujadarmi-nni ad d-ssufeɣ lkar deg lfuryer. Ajadarmi-nni as-d-ittarra, as-iqqar: "Allah ɣaleb, ẓẓayet la connexion." Ismektay-it-id mi s-inna ssuliɣ-ten deg YouTube. Yiwet n tmeṭṭut tettili deg yiwen uxxam caṭen, deg wacḥal did-sen. Tenna-yas yiwet n tikkelt: "Ldiɣ afrijider, ufiɣ din tagaṭut, la pâtisserie kan, ččiɣ-tt mebla leɛqel, cṭara, laxaṭer s tuffra. Kra kan akka tejba-d fell-i temɣart-iw. Tenna-k winna ḥeqqa d lḥeqq-im, ah?" Tenna-yas: "Ay tɣaḍt, truḥ akken d tacuḥiṭ deg tɛebbuḍt-iw." Nniɣ-ak yiwen unelmad ismussus deg la classe. Lammi t-id-iṭṭef uselmad-is, iɛedda inna-yas: "Rwaḥ." Ifka-yas yiwen usemṣik neɣ yiwen userfiq annect-ilat ɣer lḥenk-is. Lammi d-yuɣal wemkan-is, ijemmeɛ imir les cahiers-ines, les articles-ines akk ukarṭabl. Inna-yas uselmad-is: "D acu i txeddmeḍ akken?" Irra-yas-d unelmad-nni. Inna-as ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ, yak tura i teṣṣuni. Issefhem-it-id umeddakel-is, inna-as ur teṣṣuni ara. Inna-as a mazal azgen ssaɛa bac ad teṣṣuni. Mala d ameẓẓuɣ-ik i yeṣṣunin deg userfiq-nni i k-d-ifka akken. Nniɣ-ak leqder inebgi n zik-nni, ad s-zlun ayaziḍ, ad s-d-ssun ameṭreḥ lɛali, ad sehṛen did-s, ma d inebgi n tura, amek ara tt-tqadreḍ? Ad s-tefkeḍ achargeur, ad s-tessuḍ usu zdat la prise, ad s-ternuḍ le mot de passe n lwifi, ur rnu tessuggut ara did-s tameslayt. Nniɣ-ak yiwet n temɣart teqqim deg lkar zdat yiwet n teqcict akka d tilemẓit, tṭall ɣer udem-is kan, tenna-yas d acu a yelli mi zeggzun akka tiṭ-im? Tenna-yas teqcict-nni, tenna-yas xaṭi a lḥaǧa, tenna-yas wayi d la mode. Tenna-yas ad wajhent ɛad la mode-ayi. Wellah ar atan lammi tezzegzew. Ulac anda ara kem-d-iwet mi kem-d-iwet ɣer tiṭ. Nniɣ-ak yiwen wergaz xfifet lɛeqliya-s yerna txelṭ-it tɛuggunt. Yiwet n tikkelt wwin-t-id ɣer lkumiṣarya laxaṭer inɣa 30 n yemdanen. Steqsan-t. Nnan-as amek akka i tenɣiḍ 30 n yemdanen f tikkelt s ṭumubil-ik? Yenna-yas slet-iyi-d ad ken-d-sfehmeɣ. Yenna-yas lliɣ tedduɣ normal deg ubrid, yenna-yas lammi d-wwḍeɣ ɣer umkan-nni, yenna-yas deg tama tayeffust illa yiwen n urgaz, deg tama nnaṭnin xilla yergazen bedden ɣer tewwurt n uxxam n tmeɣra. Mi walaɣ akken, ɛeddaɣ ttekkaɣ deg lefran bac ad ruluntiɣ, ufiɣ ulac lefran, neqraṭen a ziɣ. Yenna-yas lkud iqqar-d ma la tella lmut ilaq ad tenɣeḍ yiwen wala ad tenɣeḍ xilla. Yenna-yas nekk imir tebɛeɣ yiwen-nni, aswiɛt win irwel-d ɣer uxxam n tmeɣra. D la faute-is a gma, mačči d la faute-iw. Yiwen n lḥaǧ mi d-yuɣal, iḥka-yasen-d i yimeddukal-is. Yenna-yas ass-nni n lɛarafa ay aytma, yenna-yas ufiɣ yiwen d lḥaǧ, yenna-yas ulac wi ttrun am netta, wi ɛeyyḍen am netta. Yenna-yas lammi wehmeɣ zzi-s, ɛeddaɣ ruḥeɣ steqsaɣ-t, nekk nniɣ-as d acu i k-yuɣen akka ay argaz? Nekk yenna-yi-d anef-as kan, ayen ixdem ḥedd ur t-ixdim. Yenna-yas nniɣ-as a wlidi, kulci iɛeffu-t Rebbi, d acu i txedmeḍ akka? Yenna-yas yenna-yi-d ččiɣ aksum uḥelluf. Yenna-yas nniɣ-as a wlidi d ayen isehlen wagi, kulci iɛeffu-t Rebbi. Meɛna ini-yi-d amek akka yini? Yenna-yas ini-yi-d lawa d-ččiɣ-t akken d amirṭus yemmut, yerna ǧewzeɣ seg-s s tqerɛunt n ccrab, ass-nni d Remḍan yerna deg lweqt n tẓallit n lǧumuɛa. Yak zik-nni yiwen d ameqqran uɛebbuḍ d aseqlal, iteddu akka d amsebrid, imlal d kra yemdanen sseknafen-d ikerri, sewwayen-t-id deg yesɣaren. Lammi d-iwwa, ɛerḍen-t, nnan-as rwaḥ ad teččeḍ did-neɣ. Iẓdem imir f uksum n ikerri, irwa ajbad, ifassen-is ur t-kfin ara, lammi xelɛen zzi-s. Yenna-yas yiwen, s lɛaqel-ik, s lɛaqel-ik a gma-tneɣ. Ad s-tiniḍ tettarraḍ-d ttar deg yemma-s tewwet-ik s wacciwen-is. Irra-yasen-d, yenna-yas ula d kunwi atan tettuḥnanem-d fell-as, ad s-tiniḍ tessuṭṭeḍ-iken yemma-s. Yiwen daɣen d ameqqran uɛebbuḍ, yufa-d lɣaci tetten akka kan, iruḥ, netta ur ten-issin ur t-ssinen. Ikcem gar-asen, itett deg lǧefna neɣ deg tẓegwa. Isteqsa-t-id yiwen, yenna-yas i kečč tura mi tkecmeḍ akka gar-aneɣ tettetteḍ mebla ma tcewwreḍ-aɣ, tessneḍ-aɣ? Yenna-yas ur ken-ssineɣ ara, ssneɣ wayi, iwehha-d ɣer lmakla-nni. D tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo tis 108 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Ssarameɣ ɛejbent-awen tseḍsayin i wen-d-nextar tikkelt-ayi. Ma teɛjeb-awen, ur tettut ara ad ɣ-tefkem afus s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s l'abonnement ijdiden. Ǧǧiɣ-awen lehna ar timlilit nnaṭnin ɣer la vidéo d-iteddun.